O Maronna, è bè, cusì o menu, u cunarvirus ci avarà aiutatu à fà calcosa. O Maronna, o chì l'avaraghju fattu à stu virus cusì ingratu, chì m'hà datu a sintenza, à morte m'hà cundannatu. Signurellu, signurellu. Alessandra hè ghjunta à vedemi stamane, enfin, l'aghju lasciata à 10 metri, perchè questa ùn vi dicu micca, facciu un capu cusì. Hà dettu: «Zì, dopu ghjè più abbracciarsi.» Hà dettu: «Si j'embrasse, je couche, je fais la totale, per mi seconda purcedda.» A ghjente t'hà una paura. Sò sorta quasi quasi cù a mascara, và, eh? Vedi? È l'aghju fattu, uè, cusì, cù l'elastichi, cusì, uè, n'aghju fattu pà Pasqua, figliuletti. È cusì t'avete una prutezzione, eh, hè megliu chè nudda. Cioè, bè, ci aghju à sente tutti i vostri vechji stracci, chì i me vechji calzunetti mi ne ghjovu, eh. È allora, quì ci hè da chì fà dui maschi, eh. Pigliate i vostri vechji tuglietti, una vechja tuvaglia, eh. Sapete chì sti quì mi l'avia rigalata a me cugnata Pippuccia, quandu ci erami maritati cù u tintu di Ghjuacchinu, hè megliu chì ci ghjuvissi, in effetti. Chì dui stoffe 20 annantu à 20, una annantu à l'altra, eh, radduppieti è po dopu, allez, zinga è zunga. Eccu. Allora, quandu a vostra stoffa hè cucita, s'è vo videte bè, ùn sò, eh? Allora ci hè à fà cusì, ci hè à fà cusì è cusì, di manera chì si raghjunissini a stoffa cusì. Daretu faci cusì è davanti faci cusì. Eccu, eccu, allora eti capitu? Allez, allora feti calcosa, eh? È passeti u vostru tempu cum'è vo pudeti, hè sicuru. Allez, mi cari ziteddi, à prestu, eh? Aghju da appena ripusà mi. Ci n'hè di tutti i culori.